Bydd y fideo hwn yn cyflwyno'r nifer o ffyrdd y gallwch gael cymorth fel myfyriwr ym Mhrifysgol De Cymru. Efallai nad oes angen cymorth arnoch ar hyn o bryd, ond gall hyd yn oed y myfyrwyr gorau elwa o gefnogaeth o bryd i'w gilydd, ac rydym eisiau i chi wybod y byddwn yma i chi. Yn gyntaf, Unilife. Porth ar-lein i fyfyrwyr Prifysgol De Cymru yw Unilife, ac mae'n cyfuno gwefannau myfyrwyr amrywiol ynghyd â gwasanaethau ar-lein. Mae'n cynnig atebion i lawer o gwestiynau cymorth sylfaenol ac mae'n borth i gymorth unigol mwy manwl. Cewch hyd i'r newyddion ar digwyddiadau diweddaraf i fyfyrwyr a llawer o wybodaeth ddefnyddiol arall, fel dyddiadau'r tymorau, canlyniadau a dolenni i'r holl adnoddau cymorth sy'n cael eu cynnwys yn y fideo hwn. Gallwch fewn gofnodi drwy fynd at unilife.southwales.ac.uk. Bydd angen eich cyfrif tyga prifysgol arnoch i fewn gofnodi i Unilife, a hefyd i gael mynediad at eich cyfrif e-bost myfyriwr a ddefnyddir ar gyfer negeseuon cymorth gennym. Mae eich cyfrif tyga yn cael ei greu yn ystod y cyfnod ymrestru. Os oes gennych broblem gyda'ch cyfrif neu unrhyw broblem tyga arall, cysylltwch â Cymorth Tyga PDC drwy ei system gymorth ar-lein, dros y ffôn neu wyneb yn wyneb. Yr ardal gynghori yw'ch cyswllt cyntaf ar gyfer ymholiadau personol, ac mae'n cynnig cymorth cyfrinachol gydag unrhyw beth sy'n effeithio ar eich gallu i astudio. Gallwch gysylltu ar ardal gynghori ar-lein neu dros y ffôn, ac mae ganddynt swyddfeydd ar y campws lle gallwch gael cymorth wyneb yn wyneb. Mae gan y Brifysgol amrywiaeth o dimau cymorth arbenigol. Mae gan bob gwasanaeth wefan y gellir ei chyrraedd drwy Unilife, lle ceir hyd i wybodaeth am yr hyn y maent yn ei gynnig. Mae'n bosib y cewch eich cyfeirio at un o'r timau hyn gan yr ardal gynghori, a gallwch hefyd gysylltu â'r rhan fwyaf ohonynt yn uniongyrchol. Mae Gwasanaeth Iechyd y Brifysgol yn cynnig cyngor a chymorth iechyd am ddim i holl fyfyrwyr PDC. Maent yn rhan o'ch darpariaeth gofal iechyd ynghyd â'ch meddyg, fferyllydd, deintydd a'r gig. Cofrestrwch nawr gyda Gwasanaeth Iechyd PDC a gyda'ch meddyg teulu lleol i gyflymu'ch gofal iechyd pe bai angen. Mae'n gwasanaeth iechyd yn rhan o'r gwasanaeth lles sy'n cwmpasu iechyd, iechyd meddwl, cwnsela ac anabledd. I gael cymorth iechyd meddwl, dechreuwch drwy drefnu apwyntiad cyngor lles. Os oes gennych anabledd, cofrestrwch gyda'r gwasanaeth anabledd a threfnwch apwyntiad gyda chynghorydd anabledd cyn gynted â phosibl i sicrhau bod addasiadau a chymorth priodol yn ei lle. Ar ddechrau'ch cwrs, mae'r tîm cyngor ariannol i fyfyrwyr yn darparu cyngor a gwybodaeth i'ch helpu i wneud penderfyniadau gwybodus am eich arian. Gallant eich helpu i gael gwybodaeth am gyfleoedd ariannu cyn dechrau'ch cwrs, gwneud y mwyaf o'ch adnoddau ariannu tra'n astudio a chynghori a reoli eich arian. Mae'n bosib y gallant gynnig cymorth uniongyrchol os byddwch yn mynd i drafferthion ariannol. Mae'r tîm cyngor dilyniant yn helpu myfyrwyr sydd mewn perygl o beidio chwblhau eu cwrs. Os cewch anawsterau tra'n astudio yn y brifysgol, gallant eich arwain drwy'r opsiynau ac edrych ar gynllun cymorth i chi. Beth bynnag fowch rhywioldeb, rhywedd, hil, oed, gallu, diwylliant neu gred, fe'ch croesewir yn y gaplaniaeth. Gallant rhoi cymorth bugeiliol neu gynnig paned o de a sgwrs. Os ydych yn fyfyriwr rhyngwladol, dylech fanteisio ar y gwasanaeth cyngor arbenfido i fyfyrwyr rhyngwladol. Maent yn arbenigo mewn cyfraith mewnfudo ac maent yn cynnig cyngor a gwybodaeth i fyfyrwyr rhyngwladol a'i dibynyddion. Maent hefyd yn cynnig gwasanaeth cynghori pwrpasol ar gyfer materion anacademaidd sy'n ymwneud â lles ac yn darparu cyfleoedd sy'n gwella profiad myfyrwyr rhyngwladol ac yn hyrwyddo rhyngwladoli ar y campws a thu hwnt. Mae rhai o wasanaethau cymorth PDC yn canolbwyntio mwy ar eich datblygiad addysgiadol a'ch gwneud yn fwy cyflogadwy. Mae'r gwasanaethau llyfrgell yn darparu ystod eang o adnoddau yn eu hadeiladau ac ar-lein, gan gynnwys llyfrau, cyfnodolion a chronfeydd data, cyfrifiaduron cyhoeddus ac ymaint yn benthyg cluniaduron. Bwriad datblygu myfyrwyr a sgiliau astudio yw gwella perfformiad academaidd a datblygu sgiliau trosglwyddiadwy. Mae ganddynt adnoddau hunan astudio, apwyntiadau un i un, gweithdai grŵp, cefnogaeth arbenigol i fyfyrwyr ag anableddau ac maent yn cynnal rhaglenni mentora myfyrwyr. Maent yn croesawu bob myfyriwr gan helpu i chwalu rhwystrau rhag dysgu yn ogystal â galluogi'r myfyrwyr mwyaf disglair i ddatblygu eu galluoedd. Os ydych yn cael anhawsterau gyda ffwnc penodol ar eich cwrs, neu os oes angen help arnoch gydag aseiniad, gallwch gysylltu â'ch darlithydd. Gall y gwasanaeth gyrfaoedd eich helpu i gynyddu'ch sgiliau ac ennill swydd tra'n astudio, a hyd yn oed ar ôl i chi raddio. Os ydych am greu eich swydd eich hun, gallant hefyd helpu gyda dechrau busnes.
Nid yw'n rhy gynnar i ddechrau paratoi ar gyfer y byd gwaith. Rydym yn gobeithio y byddwch yn mwynhau eich cyfnod ym Mhrifysgol De Cymru gan ddatblygu fel person yn ogystal â bod yn rhan o gymuned. Cofiwch, os oes angen cymorth a chefnogaeth arnoch, rydym yma eich helpu. Creuwch nod tudalen ar gyfer Unilife ar ardal gynghori ar-lein y nawr.